Wa Dda Meqqran, wellah ala netta i d-iɛǧib di ddunit-agi. Twalaḍ wihin d aberrani ara t-iẓer. Wali kan. Susem kan a Qasi. Wellah ḥal urrif ala ɣ-d-isenṭaq. Inɛel kada wa kada win ur nsetḥa ara. Inɛel kada wa kada ma tixsi. Wellah ar d-tenniḍ awal s wazal. Ar s kra n win yesɛan ulli di taddart-agi, ar yewwi ddeɛwessu. Aḥeqq Ṛebbi. Widak ihi, d yir agni i ten-yettawin ar terɣert. Wali, wali akka ten-yettawi Kamal yid-s am ulli. Akka atan nejmaɛ. Awa ɛla xir. Awa ɛla xir. Ṣbaḥ bxir, a Ḥdi lehna, ṣbaḥ bxir. Ɛeslama, Si Kamal. Ça va? Est-ce que ken-id-yesqen lxir kan? D lxir kan. Ncedha-k, nnuḥ-d ad k-nẓer. Ihi dɣa yelha. Nḥawel nxeṭṭer vite. Ad nehder din, ok? Allons-y. Ax, sew xersum ciṭ n uyefki ay argaz, seg yiḍelli ur tečči. Ur yehwa ara, kkes-it akkin. Xzu cciṭan ay argaz, ečč lqut akken ad tekkreḍ. Sani ara tekker? Lluzin yeɣleq. Ma kkreɣ acu ara xedmeɣ? Xas yeɣleq lluzin, tiwwura ɣer Rebbi llint. Akken nnan. Yesɛic-iyi iɣimi. Aha tura, eg-d ifadden ula s wuffal. Ax tigi, ruḥ qḍu-yaɣ-d ciṭ. Aya, ad nruḥ ad neqḍu ciṭuḥ. Allah, yeɛni-k a Rebbi. Ad d-iniɣ tufiḍ iman-ik a Kamal di Fransa? Bien sûr ufiɣ iman-iw, ǧǧiɣ-tt-am dagini. Ça fait 2 jours mi d-kecmeɣ, aql-i j'ai commencé à m'ennuyer. Yerna deg tagi tɛeṭṭleḍ. Acu ara txedmeḍ a Dda Ivan? Lxedma, je suis obligé. Allô? Allô? Mbeɛd am in-iɛawed. Iḥal-iyi-d ikupi. Ay amcum. Tagi d tin i k-d-ifkan tilifun di lbusṭa. Ah, mačči d tinna. A tagi d tin akken i yi-imelken ul-iw. Ma yebɣa Rebbi, nebdu-yagi ad necṭeḥ. Ay a Dda Ibrahim, ur s-tfaqeḍ ara. Mi la ihedder fell-as, yettizwiɣ uqadum-is. Yerna yekkat wul-is, ah. Iban iḥemmel-itt. Tessneḍ Tafat? Tafat? Non, ur ssineɣ ara, anta Tafat? Yelli-s n Xlif. Ah, yelli-s n Dda Xlifa. Amar a leḥḥunt, ad tɣileḍ akken d tiyessetmatin. Ttemcabint mliḥ. Mi ara leḥḥu, cbant tisekrin. Yerna d-yenna wa tilifun ad yefk axessar. A bibi, a Félix, yeɛni message. Et puis, Tafat-agi, akken i d-nnan, nekk n Mḥend. N Mḥend? A Mḥend, a si temẓi-nsen i mḥemmalen. Tura ma tekcem-as, pourquoi pas, hein? Neɣ ala Dda Ibrahim? Oh, ma tkemmleḍ akka keččini, aẓar-agi ad tjewǧeḍ. Niqal jemɛeɣ-tt surprise, yuɣal ad tt-tgerrdeɣ. Ihi nekk ad kkreɣ ad ɣiwleɣ. Ay. Ayen a mmi? Lqecc-ik ccɣel ma ayen i ten-tessardeḍ, ah? Ay. Ay, a yemma. Ay, yemma. Ur ten-ssardeɣ ara a mmi, helkeɣ. Ay. Helkeɣ, la k-tettwaliḍ. Ass-a 3 yyam ur kkireɣ. Ur ččiɣ, ur swiɣ. Bṣṣeḥ nekk a mmi leɛḍam-iw. U yernu tura, mebla ma ɛawdeɣ-ak-in. D lawan tura a mmi ad tgeḍ axxam. Ad d-tawiḍ a mmi wara k-iqedcen. Nekkini dayen ɛyiɣ, ur zmireɣ ara. Ihi tura xas ruḥ, ma yella wanda teẓriḍ kra n teqcict tessneḍ-tt, neɣ yella kra n teqcict i k-id-iɛeǧben, xas ini-aneɣ-tt-id, ad nruḥ arma ad tt-id-nẓer. Ih, neɣ waqila tettraǧuḍ ar d-yaweḍ lajel-iw. Caf ayen, ma yemma. Ad d-iniɣ d tayi kan i tayi. Ad yuɣal am yekkes. Ih, d tayi, akka. Aya, d nekk i yeẓran iman-iw. D nekk i yeẓran acu i d-iḍerrun yid-i. Ihi a yemma, imi i d-tebdiḍ awal, tella yiwet n teqcict i yellan di lbal. Tella. Ay. D anta a mmi? Sferḥ-iyi-d. Yelli-s n Xlifa Lḥaǧ. S Xlifa Lḥaǧ? Annaɣ a mmi, ula d nekk tella teɛǧeb-iyi. Ula d nekk a mmi tinna bɣiɣ-tt. Ttwaliɣ-tt deg ubrid tleḥḥu, d taɛeqlit. Yernu d taqcict n lɛali. Ihi a mmi, melmi ara nruḥ ad tt-id-nẓer? Mi tt-ẓriɣ tikkelt-agi, anda ara ẓreɣ? Yerbeḥ a mmi. Atan. Alḥemdulillah. Wala d Ṛebbi i k-id-yefkan. Wala qesdeɣ ad ruḥeɣ ɣur-k ass-a. D lxir kan, kan. D lxir kan i ɣ-icerken a Dda Xli. Tura d tamɛict la ttɛiciɣ. Ur sɛiɣ leqrar la dagi la dihin. Aql-i mzizwal ur nesɛi ara taɣrast. Ad xeḍbeɣ neɣ ad qelbeɣ, twalaḍ ur fkiɣ ara laman. Nniɣ-as i tefkeḍ yelli-k Tafat, ma yella ur teqsid ara. Wah! Bien sûr, ad k-tt-fkeɣ. Wah, ad tt-kkseɣ akk i medden. A kečč. Wah, ad afeɣ argaz am keččin. Fkiɣ-ak si tura. Wah! Ihi dɣa très bien. Ihi dɣa wzen-as-d un peu de tout. Fk-as-d akk lxeḍra. Rnu-yas-d iḍelli n wagah n yiwen. Ibarek Rebbi akka. Yesselmek a Dda Xlifa. Ihi a Dda Xlifa, en attendant, kečč ad k-d-yefk lxeḍra-agi, nekkini ad k-d-awiɣ deux poulets, ok? Ṣaḥit a Kamal. Très bien. Ṣaḥit, ṣaḥit. Allô? Anda telliḍ? Aql-iyi di tḥanut-nni n Zaki. Je t'attends, ok. Aya, d'accord. Ṣaḥ. Bislama, ferḥeɣ ma kem-walaɣ leɛmer. Ula d nekk la k-ttṛaǧuɣ s cceq. Textareḍ? Tessneḍ anda d-ttaɣeɣ? La robe-agi noire. Acu nniḍen? Ur ẓriɣ ma s-in-rnuɣ le pantalon-agi neɣ la jupe. Muqel ayen i kem-iɛeǧben, nekk ad xellṣeɣ, y a pas de problème. Bezzaf fell-ak a Ibrahim. Bezzaf ara, muqel ayen yellan ɣef lxaṭer-im, nekk ad xellṣeɣ, ulac lmuckil. Ṣaḥit. Ẓriɣ amek ara xedmeɣ lukan ur k-sɛiɣ ara. Heureusement. Monsieur, s'il vous plaît. C'est bon? Iban-d ayen i m-iɛeǧben akk? Muqel ma yella acu nniḍen. Acḥal a gma? كلشي مبروك a madame. مرحبا بك. بالصحة والهنا إن شاء الله. على خير. بارك الله فيك، بسلامة. Ça va؟ فرحان؟ Ihi dɣa tura ad nɛeddi direct ar salon yellan di chambre de commerce. Awah, yesɛa meskin i ixedmen ccɣel, s tiki kan i d-yettqaraɛ. Yernu nekk ass-agi ttṛaǧuɣ s ccuq. Iya ad ak-iniɣ, ttneǧǧi wass n lexmis. Awi-d takeṛṛust ad nruḥ ar Alger. C'est une bonne idée. Dɣa ar dinna ar Lezzayer ḥedd ur aɣ-yettwali. F acḥal ssaɛa? Le matin, à 10 heures, timlilit di théâtre régional, Kateb Yasin. Meḥla ɣur-m ad tettuḍ lqecc-nni i d-tuɣeḍ. Mais bien sûr. Acu-t wagi ay argaz? Ansi d-yekka wannect-a? Kan wwiɣ-am-d iqeḍyan, rniɣ-am-d lxeḍra, rniɣ-am-d yiwen lexbar yessefraḥ. Aha kan, d acu-t lexbar-agi? Sferḥ-iyi-d kan. Ah, kan tura sewweɣ-t-id, umbeɛd ad d-yefk Rebbi ttawil. Ama gerrzeɣ-t-id. Ayen akken tugiḍ ad d-tneṭqeḍ, ur d-tenniḍ awal. Tebɣiḍ ad teẓreḍ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Naṣer. Rfiɣ fell-ak. Teẓriḍ a Fatiḥa, siwa kemm i ḥemmleɣ, siwa kemm i d-sefraraɣ gar teḥdayin. Ayen i yi-d-tkupiḍ ihi tilifun iḍelli, yerna llant temdukal-iw yid-i? Mačči d akupi i m-d-kupiɣ. Nniɣ-am-d ad am-d-ɛiwdeɣ. Ayen i yi-d-tɛawdeḍ ara ihi? Xaṭer lliɣ nekk akked yimdukal, ur zmireɣ ara ad ten-ferqeɣ. Teẓriḍ tameɣra tewweḍ-d, theggaḍ-d kullec. Tameɣra mačči akk d ugur. Fkiɣ aɛerbun i iḍebbalen. Tameɣra-nneɣ ad tt-nexdem sebɛ ayyam u sebɛ lyali. Ulac akk d acu tettuḍ. Ulac d acu ttuɣ. Teẓriḍ belli mazal ur d-nuɣal i Paris. Mačči d ugur, les bagages. Di 5 yyam ar dagi, nekk am win yessawlen ad nruḥ ad t-id-nini. Ihi ḥader ad tettuḍ, siwel-iyi-d. Yerbeḥ. Ur tettuɣ ara. Ad nɛeddi ciṭuḥ ar zdat. Teččam, teṛwam. Teɛjeb-awen lmakla-agi? Lḥemdullah, lameɛna ur ɣ-d-tenniḍ ara anwa i k-t-id-yefkan, ansi i k-d-yekka? Ah, d Kamal i t-id-ixedmen. D Kamal? Ayen? D Kamal yernu iḍleb-d Tafat, fkiɣ-as. Acu i kem-yuɣen a yelli? Nekk ur zewǧeɣ ara d Kamal, ur nemyeḥmal ara. A yelli, ad tuɣalem ad temyeḥmalem. Ula d nekk asmi zewǧeɣ d baba-m, ur t-ssineɣ ara, lameɛna nesɛedda ddunit. Mačči am imir am tura, ilaq ad yi-tfehmeḍ. Ixir-iyi lmut wala zewǧeɣ akked Kamal. A yelli, err-d leɛqel-im zdat-m, lukan aɣ-d-isel baba-m, a ɣ-yesserwet. Yernu, d acu t-ixuṣṣen Kamal? Ad trebḥeḍ ad tafeḍ, ur t-ixuṣṣ wara. Acḥal n teqcicin i t-yessnen ad yili zzwaǧ-nsent? Nekk ur ken-fehhmeɣ ara a yemma. Liqa-m ur yelhi ara, ur t-tḥemmleḍ ara. Ma d tura, ad tettcekkireḍ deg-s ad trennuḍ. Yerna, akken i s-yehwa yili, nekkini ur d-yehwi ara. Ulac win i t-iḥemmlen. D acu i k-id-tecɛel? Nekk ara sɛuɣ taqcict ad tebbeɣ fell-i? D lmuḥal! Awal d awal-iw, ṛṛay d ṛṛay-iw. Mačči rebɛa-kem-id am id-as-agi ad tebbeɣ fell-i. Allô, oui. Eh, hat les conteneurs-nni, eh. Non, y a pas de problème, j'ai des connaissances di le port. C'est كيفاش يهضر؟ سوا في les conteneurs. Eh, di fiḍani neɣ lɛeb ara yelɛeb yis-sen. Jamais yatmaten. Kečči tečča. Iyyaw meqqar. Iyyaw. Ah, de toute façon, y a pas de problème. Ad ten-id-sɛeddiɣ am waman. D'accord, ay. Ay, ok, ok. Salut. Wa Kamal, zeɛma ad d-taweḍ kan ḥwaǧ-ik? Bien sûr, eh. Salut les jeunes. Ça va, Kamal ? Ça va ? Azul a Kamal, ça va ? Azul a Kamal, ça va ? Ça va. Vous allez bien ? Ça va, alhamdulillah. Et alors ? Ayen akk ad d-nniɣ newwi-t. Très bien. Normalement, nhegga-d kullec. Eh ben, parfait. Ad tettekleḍ fell-i. Ncallah a Kamal. Mačči d lleɛb ara nleɛb. Timsal am tigi deg tmesxana. D'accord. Ad teqqim kan gar-aneɣ. Bien sûr, ad teqqim gar-aneɣ. Ah, ur tt-isellen. Ah, vous inquiétez. Ok, a Kamal, merci. Top secret. Ṣaḥit a Kamal. Ṣaḥit a Kamal. De toute façon, ad ken-ǧǧeɣ. Ncallah. Bon courage a Kamal. Yɛeṭṭikum ṣṣeḥḥa. Eh ben, à plus. Lexbar sɣur-i, de toute façon. Bon courage. Salut. Acu i kem-yuɣ? Yeɣli-d fell-am igenni. Ur ẓriɣ ara amek ara k-d-bduɣ. D Kamal. Kamal? Acu yuɣen Kamal? Nekk yemma la tettṛaǧu sriɣ s lexbar, la d-theddreḍ ɣef Kamal. Ha-t-an iḍleb-id ɣer baba, yernu mačči d netta yeqbel. Yeqbel? Wala, ayen akk nettmenni yuɣal d awezɣi. Ala, ala, ḥaca annect-agi ur d-ḍerrun ara. Nekkini mazal-ik deg wul-iw. Imi yefka-kem bessif, d acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Amek i tebɣiḍ ad ɛiceɣ d urgaz ur ssineɣ ara, neɣ ad k-ttuɣ? Ẓriɣ ad m-d-iniɣ. Ala nfu i d-mazal. Ẓer kan, ur kem-iḥemmel ara. D tawenza-w i yebɣa iḥukk. Ma d akken ad truḥeḍ, awi yid-k. Ttxil-k, ad d-awiɣ iceṭṭiḍen-iw. Ala, ala, ur d-nḍer ara. Sani ara kem-awiɣ? Anwa ara ɣ-ijemɛen? Teẓriḍ ttawil ur sɛiɣ ara. Neɣ tebɣiḍ ad d-bruɣ di lḥebs? Ax, jmeɛ-tt tsudanit. Ccek-iw tagi d timlilit taneggarut. Amek a Kamal? Toujours teqqim kan di sser? Akken teẓram, a Mass, nekkini, yelli-s n Xlifa ay qesdeɣ. Muɣel ma ur tessineḍ. I Mḥend amek ara s-teḍru ihi? Ad tqaḥ-id meɛna nekk d Mḥend. Akken i s-qqaren, a Dda Yebra. Ay wwiɣ-k s lbaz ay afrux. Ihi ma akken ara nexdem tameɣra, akken i nemsefham. Am sin n lbazat. Awah, nekk. Ad ferḥen ula d ifrax. Awah. A nekkini, ad beddleɣ ṛṛay. A tameɣra mačči dagi. Ad ihenna deg ugemmaḍ, di Fransa. Akka ttwaliɣ ihi, waqil fkan-ak-d ṣṣeḥ. Ad nuɣal akk d les jeunes. Ad netbeɛ les jeunes. Lḥeṭṭat. Susmet, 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 susmet. Ahan ad d-ilḥuḍ deg wanni n umehzuz. Ḥader acu d-qqaren. Salam ɛlikum. Azul fell-awen. Asma n Si Xlifa. Asma kan Naṣer. Ça va, Kiwara? Kulci mebruk. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ça va, yak i tellam? Allah, alḥemdulillah. Dɣa ncallah ad trebḥem akk fell-as. Ncallah. De toute façon, ma yella wacu txuṣṣem, ḥadret-iyi-d. Surtout keččini a Naṣer. Ahan tewweḍ-d tmeɣra-k. Lxir-ik d ameqqran a Kamal. Dɣa s tkeṛṛust-ik kan ad tt-id-nawi. Ad ayagi kan i k-tewqeɛ a Naṣer. Awer ttagad, c'est pas un problème. Ad nekk ara k-tt-id-yawi. Akka tura nɛeddi-t. Déjà le jeu ur ttkemmileɣ ara. A mmi, ay aḥeqqa, d acu lexbar i k-d-rran? Mačči akk d ayen ara m-d-ḥkuɣ a yemma yakk. Lxir kan a mmi. Ḥku-d a mmi, ḥku-d. Ulac d acu yettwaffaren. D ayen a yemma. Xas akken d nekk i tt-yestahlen, fkan-tt i Kamal bessif. I Kamal? Anɛam. D Kamal umi tt-fkan? I keččini, acimi ur d-tenniḍ ara akk zik? Acu k-yeǧǧan armi d ass-a? Ur ḥṣiɣ ara akk ad d-teḍru twaɣit yecban tagi akk. Ihi, a mmi, ẓer d acu ara k-iniɣ. Ihi, argaz d win iceffun. Mačči d win ireffun. Llant teḥdayin. Iɣaḍ-iyi lḥal. Mačči seg-sen neɣ seg i d-tekka tyita. D baba-s i s-t-iḥettmen. Baba-s? Ih, ɣef menwala yuli wass. Ḥṣu belli a mmi, baba-s d tafat d abeḥri. Wamma Kamal kullfeɣ-as Ṛebbi. Kra n wayen izreɛ d cceṛ ay d-inger d aqettal. A Dda Meqqran, leɛnaya Ṛebbi, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef uẓru-agi acebḥan d acu-t? Aẓru-ihin acebḥan am akka tenniḍ a Qasi, wihin d tilist n taddart. Deg-s aṭas n lmeɛna d leqwanen swayes tleḥḥu taddart. Win ara t-yerẓen, tilist n taddart, ad t-yerẓ Rebbi deg uɛrur. D ṣṣut imerbaḥen umi sliɣ ad d-teddu. السلام عليكم. السلام عليكم. Inna lwaldin ma tixsi. Inna lwaldin ma tixsi. Ayen akka kul ass ad treggmeḍ di tixsi. Nɛedda-d nenna-yawen-d السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ibarek Rebbi, ṣṣeḥḥa. Ad wen-ibarek Rebbi. Kkret ad nɛeddi. Ah, ur nettruḥ ara armi nniɣ-d ayen akka reggmen tixsi-agi. C'est pas possible. Ur tettqasat ara, d aderwic ihedder kan. D aderwic, ad yeqqim kan i yiman-is. Nɛedda-d nekkni, nenna-yawen-d السلام عليكم merra daxel n tejmaɛt-agi. Inɛen Rebbi, inɛen deg wawal. Kkret ad nɛeddi. Ula nekk a Dda Meqqran, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef tixsi-agi treggmeḍ kan akka. Ayɣer? Ayɣer reggmeɣ tixsi? Axaṭer d nettat i yesɛedlen yakk irgazen, tefka-yasen-d akk taḍuṭ, lsan akk ibernyas. Wanag llan wid ur nuklal ara ad lsen abernus. Ad ak-yeɛfu Rebbi a Dda Meqqran. Ah, teẓramt acu akka yeḍran di taddart? Acu akka yeḍran ɛni? Ur sliɣ ara nekkini. Kamal ixḍeb Tafat, yerna i baba-s ifka-yas-tt. Ay lbaṭel aberkan yeḍran. Anwa ur neẓri di taddart Tafat d Mḥend At Ḥmed? Ad imi tt-yeḍleb, mačči d zzin-is i t-yeɣwan. Teẓriḍ lḥaṣul ayen akka m-d-iniɣ, ur fhimeɣ ara arrac-agi n taddart. Tamuɣli-nsen ḥaca ɣer Tafat. Ulac acu i d-izaden deg-s. Ad s-tiniḍ ur qqarent tullas di taddart. Maca Mina, ad teḥmed Rebbi ixḍeb-itt Kamal. Neɣ xaṭi? Di leɛnaya-m, meḥsub nettat ara yeṭṭebbiren. D baba-s ara s-iqqaren acu ara txedmeḍ s Mḥend Ufyis. La xeddma, la axxam. Akka kan ara ixeddem, ur iketteb cwiṭ seg wayen yesɛa Kamal. Ay, ddunit ifuken. Aqelmun yuɣal s iḍarren.